بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа болсун гьар макътав. Аллагьу Таала бизин яратып, инсанлардан этген саялы, бусурманлардан этген саялы. Аллагьгъа болсун макътавлар, Аллагьу Таала бизге илмуну етишдирген саялы. Аллагьу Таала гьар затны тюз этмеге тавфикъ де берсин, я Аллагь. Гьали бизин динде бир ишни этеген заманда шо иш къабул болмакъ учун эки шарт салына. Биринчи шарт — адамны нияты таза болмакъ, Аллагь учун болмакъ. Экинчи шарты — шо сен этеген иш шариат айтагъан кюйде болмакъ. Адам, мисал учун, намаз этемсе, нияты тазамса да адамны, намазны бизге шариат уьйретеген кюйде этмесе, шо адам намазы саналмай. Шолай ишлерден гьали бизин уьстюбюзге гелген къурбан, гележек, геле турагъан Къурбан байрам. Шонда этилеген къурбанлыкълар. Шо къурбанлыкълар суннат ишлерден ва бир-бирде борч бола. Шону гьакъындан бизге шариат кёп затны билдирген. Шо бизин къурбанлыгъыбыз тюз болсун учун шону билмеге тарыкъбыз. Шо гьакъда, Аллагь буюрса, баянлыкъ «Муътамад» деп айтагъан китапдан, Шафии мазгьабдагъы. Ал-удгьият. Удгьият деп айтагъан зат шариат табатындан не затдыр? هي ما يذبح من الإبل والبقر والغنم والمعز تقربا إلى الله تعالى في يوم العيد وأيام التشريق. Удгьият деп айтагъан зат, биз сёйлегенде къоллайбыз къурбанлыкъ деп айтып, олай деген зат адам соягъан зат, тюеден, яда сыйыр болсун, яда мал, къой болсун, яда эчки болсун, шо союлагъан затгъа айта. تقربا إلى الله تعالى, ниятынгда да болма тарыкъ, Аллагьгъа ювукъ болмакъ учун этесен, Аллагьны айтгъанын этип, байрам гюн, бир байрам гюн ва уьч ташрикъны гюнлери. Общий дёрт гюн бола къурбан союлагъан гюн. Бир байрам гюн, уьч гюн ташрикъны гюнлери деп айта. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فصل لربك وانحر. فصل لربك, сен Есинге намаз къыл, дей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта. Кёбюсю алимлер айтгъан, бу байрам намазы деп айтып, وانحر, ва къурбанлыкъ сой деген. Шу Къуран аят болуп токътай далил Къурандан къурбанлыкъ соймагъа суннат экенге. Ва Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадислери кёп бар къурбанлыкъ соймакъны сыйлылыгъыны гьакъындан. Шолардан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю къойлар сойгъан гьар йыл. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа къурбанлыкъ соймагъа борч болгъан, бизге буса суннатдыр. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюнден сойгъан, умматдан сойгъан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню къатынлары саялы да сойгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам соя болгъан акъ къойланы, оьзю мюйюзлю къойланы. Дагъы да къурбанлыкъ этмек оьзю болуп токътай Ибрагьим алайгьиссаламны суннатын яшавгъа чыгъармакълыкъ. Аллагьу Таала оьзюн сынагъан болгъан, кёп заман яш авлет бермейли, сонг авлет берген заманда Аллагьу Таала буйрукъ этген, яшынгны сой деп айтып, къурбанлыкъ эт деп айтып. Сонг Ибрагьим алайгьиссалам Исмаил алайгьиссаламны соймагъа деп урунагъан вакътисинде Аллагьу Таала къой йиберип буюргъан къойну соймакъны. Шо биринчи къурбанлыкъны башлангъан ери ва шону гьали юрютмеклик шо суннатын яшавгъа чыгъармакълыкъ бола. Гьали къурбанлыкъны гьукмусу. Къурбанлыкъны гьукмусу سنة مؤكدة, бек гючлю сюннетлерден. Гьали сюннетлер бир нече тюрлюге бёлюне. Бирлери гючлю сюннетлер, бириси просто сюннетлер. Гючлю сюннет не затгъа айта? Оьзюне хилаф бар борчлугъуна. Башгъа мазгьабларда алимлер бар, къурбанлыкъ соймагъа борч деп айтгъанлар. Гючлю сюннет де дюр ва ислам динни белгилеринден бир белги де дюр. Ай, ислам динни белгилери намаз къылмакъ, ораза тутмакъ, гьажгъа бармакъ ва шу къурбанлыкъ да Ислам динни белгилерини белгиси. Намаз чакъырмакъ йимик, шу да белгилерден белгидир. Дагъы да къурбан соймакълыкъ суннатун кифаят бола. Кифаят деп айтагъан зат общий суннат, бир ожакъда бир нече адам яшай буса, шо ожакъгъа къурбанлыкъ соймакъ общий суннат бола. Бир ожакъдан бирев къурбанлыкъны сойса, къалгъанлардан сюннетлик тая. Шо талап этилмеклик къурбан соймагъа шо зат тая. Барына да зувап бола деген зат тюгюл. Общий ожакъгъа берекет бола къурбанлыкъны сойгъанын, къурбан сойгъан адамгъа зувап да бола, башгъалардан суннатлыкъ да тая. Бир къой, мисал учун, бир къойну янгыз бир адам союп бола. Гьали биревлер ойлашып къойма бола, бир къойну савлай уьйдеги бар адамлагъа союп бола тюгюл. Бир къойну бир адамдан союп бола, амма тек шону белгилери ва шону суннатлыгъы тие бар ожакъда яшайгъанлагъа. Къурбан соймакълыкъ борч тюгюл. Бир-бир адамлар къурбан соймакълыкъ борч деп ойлаша. Гьатта бир-бир адамлар бар сорайгъан, бир нече адам бар сорайгъан: «Гьар йыл къурбан союп тургъанман, быйыл бираз къыйын деп айтып, быйыл бираз башгъа зат этмеге сюемен, яда буса быйыл башгъа бир яндан кёмек этгеним, башгъа затгъа акъчам бираз аз деп айтып, быйыл соймай къойсам яраймы?» — деп сорайгъанлар бола. Озокъда, ярай, борч зат тюгюл. Амма тек имам аш-Шафии рагьматуллагьи алайгьи оьзюню «Ал-Умм» деп айтагъан китабында айта: «Имканлыгъы бар адамгъа къурбанлыкъ соймай къоймагъа мен рази тюгюлмен, — дей, — мен ихтияр бермеймен», — дей. Ону маънасы, адамны имканлыгъы бар буса къурбанлыкъ соймагъа, просто так соймай къоя буса, шо адам карагьат этген болуп токътай. Карагьат деген зат этмеге яхшы тюгюл зат. Ай, сен шону этмеге яхшыдыр сагъа, къурбанлыкъны соймагъа яхшыдыр, шону къойгъан булан сен карагьат этесен. Абубакар да, Умар да бу китапда гелегенде йимик, мунда айта, имам аль-Байгьакъи гелтире токъташгъан иснадындан, Абубакар асгьаба да, Умар асгьаба да, радияллагьу ангьума, булар къурбанлыкъ соймай болгъан бир-бирде, къоркъуп, адамлар борч деп ойлашып къояр деп айтып. Къурбанлыкъ борч болагъан гезиклер бар, эки гезик. Бириси таъйинул удгьия. Адам оьзюне борч эте. Бир къурбанлыкъны гёрсетме де гёрсетип айта: «Шу мени къурбанлыгъым», — деп айтып. Шо заманда борч болуп къала. Гьали мунда язылгъан: «Ли баданатин ав шатин фи мулкигьи», — дей. Бир затгъа гёрсетме де гёрсетип айта: «Бу мени къурбанлыгъым», — дей, яда тюеге, яда къойгъа, оьзюню мюлкюне, дей. Гьали барма да барып, биревню бавуна, затгъа: «Бу мени къурбанлыгъым», — деп айтгъан булан адамгъа борч болмай къурбан соймагъа. Къачан борч бола? Оьзюню къойлары, яда буса къойну сатып алагъанда айта: «Мен муну алдым къурбанлыкъгъа», — деп. Яда буса, гьали бизде айта, белги этген дейим, белги къойгъан дейим, шолай бир зат айта. И шонда айта: «Шу мени къурбанлыгъыма», — дей. Шолай айтып къойса, шо адамгъа шо къой борч бола соймагъа. Гьатта имам ар-Рамли оьзюню Фатава китабына яза. Фатава деген зат сорав-жавап китап. Имам ар-Рамлиге сорав бере, бу жавап бере, шо сорав-жавабын язып китап этген. Шонда яза, огъар сорав бере: эгер бирев нияты ёкъ борч этемен деп айтып, сёз табатындан айтып къоя, шу мени къурбанлыгъым деп, сюннет деген затны къошмай къоя, шолай адамгъа да борч боламы шо къурбанлыкъ деп сорай. Имам ар-Рамли рагьимагьуллагь жавап берип айта: бола, дей. О саялы къой алагъан заманда яда гьайван алагъан заманда сюннет къурбанлыкъ деген сёзню къолламагъа тарыкъ. Сюннет деп айтмаса, шо къой яда шо сыйыр болсун, тана болсун, шо борч къурбанлыкъгъа гире. Борч къурбанлыкъны гьукмусу башгъа бола. Экинчиси, борч болагъан гезиклени адам оьзюне назру эте. Адам Аллагьгъа сёз бере. Яда буса, бу янда билмеймен, о арякъдагъы къумукълар къоллай нюдюр деген сёзню. Нюдюр эте, бир зат болса, мен шу къурбанлыкъ сояжакъман, дей. Яда буса, мен Аллагь учун оьзюме шу къурбанлыкъны соймагъа борч этип алдым, дей. Шолай айтса, шо адамгъа борч болуп токътай шо къурбанлыкъны соймагъа. Ва оьзюне къоймагъа да бир затын да ярамай. Сюннет, борч болгъан къурбанлыкъны. Гьали булай ер бар. Адам алды къурбанлыкъгъа къой. Шо къурбанлыкъ да бугъар борч. Не якъдан борч? Шу биз эсгерген якъдан. Шу оьзюне борч этгени, мени къурбанлыгъым деп айтып, яда буса оьзюне назру этип, мен оьзюме борч этип аламан шуну деп айтып, оьзюне борч этген. Шу адамны къою, яда тюеси, яда гьайван, башгъа тюгюл, айыплы болуп къалды, оьзю къурбанлыкъгъа саналмайгъан кюйде. Мисал учун, аягъы сынып къалды. Шу адам не этмеге тарыкъ? Шу адам шу назру этилинген яда оьзюне борч этилинген къоюн да сояжакъ. Амма тек огъар ону соймагъа борч бола. Амма тек о сойгъанлыгъы булан ону къурбанлыгъы саналмай. Шу этни полный садагъа этип уьлешме де уьлешежек. Бирдагъы бир къоюну алма да алып, шону орнундан къурбанлыкъ этип де соймагъа тарыкъ. Шу ери де бар. Соя турагъан вакътиде гьали айыпларыны гьакъындан эсгерилежек, гьали бу ерде айтып къояйым. Борч болгъан къурбанлыкъда соя турагъан вакътиде де айып болуп къалса, шо саналмай. Шо саналмай къурбанлыкъгъа. Шо борч болгъан буса, шону соймагъа да союп, этин полностью уьлешмеге борч бола. Ва шону орнундан башгъа къоюну алмагъа да алып, къурбанлыкъны соймагъа да борч бола. Гьали кимге суннат бола къурбан соймагъа? Уьч шарты бар къурбанлыкъ суннат болмакъ учун. Биринчиси — ал-ислам. Адам бусурман болмагъа тарыкъ. Бусурман тюгюл адамгъа такаллуф болмай, ай, огъар салынмай муну суннатлыгъы, ва бусурман тюгюл адам союп къойса да, ондан къурбанлыкъ саналмай. Экинчиси — ал-булугъ вал-акъл. Адам гьакъыл-балыкъ болмагъа тарыкъ, оьмюр табатындан да ва гьакъыл табатындан да. Оьмюр табатындан деген зат — адам шо 14 йылгъа чыкъмагъа тарыкъ ва гьакъыллы болмагъа тарыкъ. Гьакъылсыз адамлар, гьали, зайып адамлар бола, гьакъыл янындан зайып адамлар, олагъа суннат болмай къурбан соймагъа. Гьали бу ерде сорав тува: гиччи яшдан къурбанлыкъ соймагъа яраймы? Гиччи яшдан къурбанлыкъ сойса, саналамы? Шогъар жавап шулай. Гиччи яшдан къурбанлыкъ соймагъа ихтияры бар янгыз яшны атасыны ва яшны уллу атасыны. Дагъы адам гиччи яш саялы къурбанлыкъ союп болмай. Мисал учун, хоншусу, яда буса дядясы, яда буса агъасы, яда буса атасыны агъасы, башгъа тюрлю адам яш саялы къурбанлыкъ союп болмай. Бу бир ери. Атасы бола яш саялы къурбанлыкъ союп. Шу мени яшым Агьмат учун суннат къурбанлыкъ деп айтып союп бола атасы да, уллу атасы да. Амма тек гиччи яшгъа соймагъа суннат да тюгюл. Гиччи яшны атындан сойса, о якъдан суннатлыкъ да таймай. О саялы зувап кёп болсун учун, пайдасы да кёп болсун учун, гьакъыл-балыкъ болгъан адам саялы соймагъа яхшы бола. Яш саялы соймакъда бир артыкъ зат да ёкъ. Кемисе тюгюл зувабы. О саялы гиччи яш саялы соймагъа тарыкъ тюгюл, соймагъа тарыкъ уллу адам саялы, гьакъыл-балыкъ болгъан. Уьчюнчюсю де, суннат болмакъ учун къурбанлыкъ соймагъа шарт салына ал-иститаа, адамны имканлыгъы болмакъ. Адамны имканлыгъы болмакъ. Имканлыгъы болмакъ, къайсы адам санала вообще къурбанлыкъ сойма имканлыгъы бар деп? Олай адам болмагъа тарыкъ, оьзюню малы бар, оьзюне де ва оьзюню агьлюсюне де аш яндан, опуракъ яндан, булай уьй яндан турмагъа заты бар. Тавала явмил ид ва айямит ташрикъ. Шу байрам гюнде, уьч ташрикъны гюнде. Байрам гюнде, шу уьч ташрикъны гюнлери де ашгъа да, сувгъа да, опуракъгъа да, турагъан ерге де малы етишме де етишип, артыкъ къала буса, къой алмакъ учун, яда тюе алмакъ учун, яда гьайван алмакъ учун акъчасы артыкъ къала буса, шу адамгъа суннат бола. Шу имканлыгъы ёкъ адам, имканлыгъы ёкъ адам борчгъа гирмеге де гирип, къурбанлыкъ соймагъа суннат тюгюл. Шу ерин билмеге тарыкъ. Амма тек бирев сораса, мен борчгъа да гирип, къурбанлыкъ сойсам, мени къурбанлыгъым саналамы? Жавап бериле, санала деп. Амма тек бир шарт булан. Борчну есиси разилигин бермеге тарыкъ соймагъа. О нечик? Мисал учун, мени борчум бар, бир 100 000 манат деп айтып къояйыкъ. Мен кимге борчлумусам, барып айтаман: «Ола, Агьмат, мен сагъа 100 000 манат борчлуман, мен, сен ихтияр берсенг, сюннет къурбанлыкъ соймагъа сюедим», — деп. «Ихтияр беремисен магъа?» — деп. Шо айтса: «Беремен, къурбан йылда бир керен болагъан зат, сой», — деп, сойма ихтиярынг бар. Шо айтса: «О, шо акъча менде гьажатым бар, магъа къайтарсанг къолайлы», — деп, сен къурбанлыкъ сойма ихтиярынг ёкъ, шогъар къайтармагъа тарыкъсан. Неге тюгюл эсе, борчун къайтармакъ борч зат, къурбан соймакъ сюннет зат. Сюннет затдан эсе алда борч затлар. Гьали къурбанлыкъ соймагъа не гьайванлар ярай? Шо биз эсгергенге гёре, тюе де гьайван, сыйыр, тана деп айтып, ва къойлар да. Шуну ичине гире тюелени бары да сортлары. Тюени кёп сортлары бар. Шу бары да сортлары гире. Сонг сыйыр деп айтгъан заманда шогъар гире, гьали шо крупнорогатый скот деп айтагъан зат бары да гире. Мунда бары да деген заманда кёп зат болуп къалма бола, мен айтып къойдум о сёзню. Амма тек гьали санайман гирегенлени. Сыйыр гире, тана гире, ат да гире, гамиш. Дагъы булар гиреген зат ёкъ. Дагъы да болмагъа тарыкъ, къыр гьайван гирмей мунда. Уьйде сакъланагъан гьайванлар болмагъа тарыкъ. Къой деп айтагъанда, къойну ичине гире эчки де. Ва шуланы бары да сортлары да. Гьали гьайванланы нече тюрлю сорту бола. Бек уллу болагъаны, алаша болагъаны, мюйюзсюз болагъаны, мюйюзюман болагъаны, бары да шуну ичине гире. Дагъы да ярай, шу гьайванланы арасындан эркеги болсун, тишиси болсун, любойма ярай. Гьали тюе соягъанда яда гьайван соягъанда, шо бир гьайвандан яда бир тюеден ярай етти адамдан къурбан соймагъа. Етти адам. Мисал учун, бир гьайванны етти адам акъча берип, гьариси оьзюне бир пайын сатып ала, сояжакъ. Шо еттиси де сюннет къурбанлыкъ сойгъан йимик бола, сюннет тие. Лап да сыйлысы соймагъа тюе, сонг гьайван, сыйыр, тана болуп, гамиш болуп, сонг къой, сонг геле эчки. Гьали булай сорав. Мен тюеге яда сыйыргъа бир еттинчи адам болуп къошулсам яхшымы? Онда башгъа тюгюл, биринчи, экинчи, уьчюнчю, шо етти адам бириси болуп къошулсам яхшымы? Яда буса отдельно оьзюм къой сойсам яхшымы? Шогъар жавап бериле шулай: сен отдельно къой сойсанг яхшы. Неге тюгюл эсе, сен къой соймакълыкъда сен янгыз бир затны къанын тёкген боласан. Тана, гьатта тана болсун, тюе болсун, сыйыр болсун, онда шо бир зат союла етти адамгъа. О саялы сыйлы деп айта отдельно бир къой соймакъ. А булай сыйлылыкъда адам отдельно оьзю тюе сойса яхшы, адам отдельно оьзю сыйыр, тана сойса яхшы, сыйыр да, тана да бир затгъа гире, сонг отдельно оьзю къой сойса яхшы. Озокъда, мунда зувабы кёп бола, аз бола деген зат тюгюл. Адам, мисал учун, отдельно къой сойса да, яда буса сыйыргъа, гьайвангъа къошулса да, яда тюеге къошулса да, зувабы бир йимик бола. Шурутул удгьия. Гьали союлагъан гьайванны шартлары. Биринчиси, алда айтгъангъа гёре, шо яда тюе, яда гьайван, шо сыйыр, тана, гамиш, яда буса къой болмагъа тарыкъ, яда эчки болмагъа тарыкъ. Экинчиси, йыллары тамам болмагъа тарыкъ. Тюеге бакъгъанда 5 йыл битгени болмагъа тарыкъ. 5 йыл битген деген зат, 5 йыл битип, алтынчы йылгъа гиргени болмагъа тарыкъ. Гьайвангъа бакъгъанда 2 йыл битип, уьчюнчю йылгъа гиргени болмагъа тарыкъ. Къойгъа бакъгъанда 1 йыл битип, экинчи йылгъа гиргени болмагъа тарыкъ. Къойда дагъы да санала шо оьзю тишлери тюшгени, тишлери тюшмеклик англата дей шо гьакъылбалыкъ болгъанлыгъын, ай, шо оьзюню къурбанлыкъгъа сойма ярайгъан чагъына етишгенин англата дей, о саялы тишлери тюшгенлери де ярай. Уьчюнчю шарты, ас-саламату минал уюб. Саламат болмагъа тарыкъ айыплардан. Айыплар бола этин кемитеген. Шо этин кемитеген бар айыпдан саламатлыкъ болмагъа тарыкъ шо гьайванда. Бу сагьат этин кемитегенни яда гележекде гелтирегенни затдыр. Бу сагьат семиз, Бу сагьат арив, савлугъу да бар, зат да бар, амма тек шону бир ерине аврув бола тура, яда аврув бар уже. Семиз арив, бу сагьат сойса арив, эти де бар, зат да бар, амма тек шону уьстюнде аврув бар. Шо бир аз замандан, бир айдан яда эки жумадан шо азажакъ. Шолайын къурбанлыкъгъа соймагъа ярамай. Сокъурун ярамай соймагъа, акъсагъын ярамай соймагъа. Эгер акъсакълыгъы гючлю буса. Акъсакълыгъы гючлюлюгю нечик билине? Башгъа къойлардан артда къала буса. Дагъы да ярамай гьакъылсыз болуп къалгъан, башдан гетип къалгъан къойну. О башдан гетип къалгъан нечик билине? Башгъа къойлар йимик отламай, башгъа къойлар йимик ашамай, башгъа къойлар йимик ичмей, барып, бир ат болуп къала буса ярай, къойлардан башын бир ерге уруп турагъан, бир зат этип турагъан гьал гелип къала буса ярай, шолай зат да ярамай. Дагъы да гьали муну айта: «ولا تجزئ ذاهبة الأسنان». Тишлери тюшген де ярамай дей. Гьали бираз алда айтылды бизге, тишлери тюшген буса, гьакъылбалыкъ болгъанын билдире, шону ярай деп. Онда баянлыкъ бере булай. Къойланы тишлери бола оьзлер тюшеген гьакъылбалыкъ болгъан заманда. Олар тюшген заманда, олар тюшген буса да, къоюн соймагъа ярай. Эгер къойну бар тиши тюшюп къалгъан буса, яда буса бир ерге урунуп, бир зат этип, тишлери тюшген буса, шо къойну бир кемчилигине гёрсете дей, шо да ярамай дей. Дагъы да ярамай: «ولا تجزئ مقطوعة بعض الأذن». Къулагъыны бир аз зат кесегин гесилген буса, тюшген буса, шо да ярамай. Гиччи буса да, аз зат буса да. Неге тюгюл эсе, гьали мунда айта: «لذهاب جزء مأكول», ашама ярайгъан бир кесеги тайгъан саялы дей. Гьали бир-бир адамлар айтып бола, къулакъны бирев де ашамай чы деп айта. Бирев де ашамай буса да, шо ашама ярайгъан ери тайгъан саялы, къурбанлыкъгъа кемчилик тийген саялы, шо саналмай. Шо саналмай. Савлай къулагъы тюшген буса да ярамай, тувмадан къулагъы ёгъу да ярамай. Тувмада къулагъы ёгъу да ярамай къурбанлыкъгъа. Дагъы да саналмай тили гесилген буса, бир аз зат буса да, дагъы да ачыкъ авруву бар буса да ярамай. Буланы гьарисини гьакъындан гьадислер гелген ва бир-бир айыпланы къыяс этип, къыяс деген зат тенглешдирив этип, ярамайгъанлыгъына баянлыкъ этген. Гьали бу алда эсгерилген айыплар, акъсакъ болмакъ йимик яда сокъур болмакъ йимик, башгъа тюрлю затлар аз зат буса, аз зат буса, ярай дей, аз зат буса. Оьзюню этине зарал этмейген кюйде буса. Гьали сокъурлукъгъа гелмей аз зат, именно шу акъсакълыкъгъа геле. Аз зат акъсакълай, амма тек башгъа къойлардан артда къалмай буса, ярай. Гьали шу къочхарланы бичилген деп айтыламы? Шу бичилген де ярай. Бичилген де ярай. Гьали сыйыр болсун, яда буса къой болсун, яда буса тюе болсун, шону эмчеклеринден бир гиччи зат гесип тайгъан буса, шо да ярай. Гиччи зат, аз зат. Дагъы да ярай, амма тек карагьатлыкъ булан деп эсгериле мунда, тувмадан мюйюзлери болмагъаны. Дагъы да ярай мюйюзюню уьстю сынгъаны. Уьстю сынгъаны, гьали мюйюзню бар чы, уьстюнде бир заты бар, о сынса, тюбюнде бир зат къала къала. Шо тюбюндеги зат сынмагъан буса, уьстюндеги зат сынып тюшген буса, шо ярай, неге тюгюл эсе уьстюндеги зат тюшюп сынмакъ булан этге зарал болмай. Шо мюйюзю сынма да сынып, этге зарал болгъан буса, шо ярамай. Мунда эсгериле, эгер любой гьайван яралгъан буса, эмчеклерсиз, мисал учун, къой эмчеклерсиз болмакъ бар олай зат. Яда буса къуйрукъсуз къой яралгъан, тувгъан шолай, тувмадан шолай, олайы ярай дей. Олай ярай, амма тек къуйругъундан яда эмчегинден бир зат гесилген буса ярамай дей. Ярайгъанлыгъы шо эмчегинден бир аз зат гесилген буса, яда къуйругъундан бир аз зат гесилген буса, имам Агьмадны мазгьабында. Тишлени гьакъындан да эсгере, тишлери аз тиш тюшген буса, ярай дей, амма тек кёп тиши сынып тюшген буса, шо ярамай дей. Дёртюнчю шарты, ният этмеге тарыкъ бола шону соягъан вакътиде. Адамгъа шарт бола, къой болсун, тана болсун, тюе болсун, соягъан вакътисинде ният этмеге, ниятны ери, озокъда, ният юрекде болмагъа тарыкъ. Амма тек тили ман айтмагъы суннат бола, сен шо соягъан вакътиде сени юрегингден ният таймай къалмакъ учун. Ният да болмагъа тарыкъ именно шо соягъан вакътингде сени. Соягъан вакътингде болмагъа тарыкъ. Мен ният этдим мени суннат къурбанлыгъымны соймагъа, суннат, Аллагьу акбар деп. Гьали эсгерилежек, мунда соягъан заманда, гьали шо ерде суннат деп айтгъанда, бисмиллагь, Аллагьу акбар деп айтмакъ суннат бола. Башгъа адам саялы соямсан, мен ният этдим мени уланым пеленчеден, яда буса мени къатыным пеленчеден, яда буса сен биревге айтасан, сен ихтияр берсенг, мен сен саялы къурбанлыкъ, суннат къурбанлыкъ соймагъа сюемен деп. О адам айта, беремен деп. Сен шондан саялы соягъан заман айтасан, мен ният этдим Агьматны уланы Мугьаммат саялы суннат къурбанлыкъ соймагъа, суннат, Аллагьу акбар деп. Я сени бирев вакил этген, мени суннат къурбанлыгъымны сой деп. Шо заман ният этесен, мен ният этдим мени вакил этген Агьматны уланы Мугьамматгъа, Мугьаммат саялы суннат къурбанлыгъын соймагъа, бисмиллагь, Аллагьу акбар деп. Къурбанлыкъны соягъан вакътиси байрам гюн, байрам гюн, гюн чыгъып, эки ракаат суннат намаз къылмагъа чакъы заман гетип, сонг вакътиси башлана къурбанлыкъны соймагъа ярайгъан. Амма тек лап да яхшысы байрам намазгъа барма да барып, байрам намаздан сонг соймакъ. Гюн чыгъып, эки ракаат намаз къылмакъны заманы ва эки хутба этмекни заманы гетмеге тарыкъ. Шо, мен эки ракаат намаз къылгъан, эки хутбаны заманы гетмеге тарыкъ. Шо гьали байрам гюн де битип, байрам гюнден сонг уьч гюн де битип, ахшам намаз вакътиси битген заманда суннат къурбанлыкъ сойма сюеген адам союп болмай. Амма тек борч къурбанлыгъы болгъан буса, шону да шо дёрт гюнню ичинде созмагъан буса, соймагъан буса, созуп къойгъан соймайлы, шо адамгъа борч бола тёлеп соймагъа. Шо адамдан тёлев къурбанлыкъ болуп саналып къалажакъ. Къурбанлыкъны борч буса, борч болгъан буса къурбанлыкъ, шону савлай бары затын уьлешмеге тарыкъсан. Эти болсун, ич затлары болсун, башы болсун, как ичлери болсун, териси болсун, бары затны садагъагъа бермеге тарыкъсан, борч болгъан буса. Оьзюнге пайдагъа яда оьзюнгню агьлюнге къоймагъа ярамай бир затны да. Эгер сени къурбанлыгъынг суннат къурбанлыкъ болгъан буса, уьчден бир пайын уьйге къоюп, къалгъанларын уьлешмеге ярай. Яда буса сен кёпню къоймагъа сюемсен уьйге, сагъа борч бола бир пай деп айтагъан чакъы затны самакъ да бермеге, садагъа этип, мискин адамгъа, пакъыр адамгъа. Лап да яхшысы бола, сен этни савлай барын да уьлешип, этни савлай барын да уьлешип, уьйге къоймакъ, уьйге къоймакъ бир гесек, бир олтуруп ашама чакъы зат, шо къурбанлыкъны берекети тиеген кюйде. Къурбанлыкъны берекети тиеген кюйде. Дагъы да ярамайгъан затлардан, къурбанлыкъдан бир затны сатмагъа да ярамай. Бир затны сатмагъа ярамай къурбанлыкъдан. Терисин болсун, баш как ичин болсун, ич ягъын болсун, бир затны сатмагъа ярамай. Сатмагъа да ярамай, дагъы да ярамай гьакъ этип бермеге. Мисал учун, гелип сагъа бирев тананы союп, сыдырып, турап бере, сен огъар айтасан: «Ма гьагъы сагъа шу териси болсун, яда башы болсун, яда шу буту болсун», — деп айтасан, шолай зат саналмай, сени къурбанлыгъынг бузула. Дагъы да ярамай бай адамлагъа садагъа этип къурбанлыкъдан гесек бермеге. Нечик ярай? Бай адамланы ашатмагъа ярай къурбанлыкъдан, бай адамлагъа савгъат этип бермеге ярай къурбанлыкъдан. Савгъат деген зат не затдыр? Сен ону савгъат этип бересен, шо шону сатып болмайгъан кюйде. Бай адамгъа сен къурбанлыкъны садагъа этип бермейсен, савгъат этип бересен, шо бай адамгъа ярамай шону сатмагъа да ярамай, яда буса биревге берип, бир зат алышдырып, бир пайда алмагъа ярамай оьзюне. Оьзюне де ярай ашамагъа, оьзюню агьлюлерине де ярай ашамагъа. Амма тек сатып башгъа кюйде пайда алмагъа ярамай. Пакъыр-мискинлеге, къардаш-къурдашгъа бериле садагъа гьисапда, садагъа гьисапда берген зат, мисал учун, сагъа гелтирип берди этлер яда ич янларын, яда башгъа гиччи затны берди. Гьасили, сагъа кёп болду, сакълама еринг де ёкъ. Сен пакъыр деп берди сагъа, яда хоншу деп берди сагъа, яда буса къардаш деп, къурдаш деп берди сагъа, сагъа ярай шондан сатмагъа. Сагъа ярай шону сатмагъа. Амма тек бай адамгъа савгъат этип берген затны сатмагъа ярамай. Мунда айрыча гелтирген териман пайда алмакъны. Эгер сен сойгъан къурбанлыгъынг суннат болгъан буса, сагъа шону терисиман нечик буса да пайдаланмагъа ярай. Этин холодильникге салып жыймагъа да ярай, байрам гюнлер чыкъгъандан сонг ашамагъа да ярай. Къурбанлыкъны суннатлары ва эдеплери. Муну кёп суннатлары да, кёп эдеплери де бар. Шондан бирлерин эсгеребиз, Аллагь буюрса. Къурбанлыкъ сойма сюйген адамгъа суннат бола шу Зулгьижжа айны биринчи гюню гиргенден башлап, тырнакъларын гесмей къоймагъа, чачларын, сакъалын, мыйыгъын, башгъа тюрлю ердеги тюклерин, затларын тайдыртмайлы къоймагъа суннат бола. Ай, къаркъарасындагъы бары зат кююнде къалагъан кююнде. Шо гьакъда гьадислер де бар, шо гьакъны гьикматлары да бар. Гьикматларыны бириси, сени савлай къаркъаранга, савлай къаркъаранг, къаркъарангда барча бары зат жагьаннемден азат болагъан кюйде дей бириси. Гьали къурбанлыкъны соягъан адам жагьаннемден азат болажакъ деген маъна бар. Сонг айта, мугьрим адамгъа ошамакъ учун дей. Мугьрим адам кимдир? Гьажда игьрамгъа гирген адам. Гьажда игьрамгъа гирген адамгъа къаркъарасындан тюк тюшюрмеге де ярамай, тырнакъ гесмеге де ярамай ва башгъа тюрлю затлар. Шогъар ошамакъ учун дей суратда. Экинчи суннаты, суннат бола адамгъа оьзю соймагъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю сойгъан болгъан эки къойну. Амма тек ярай озокъда башгъа адамны вакил этип сойдурмагъа, оьзю бажармай буса союп, яда буса къатын гишиге ярай башгъа адамны вакил этмеге, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны къызы Фатима радияллагьу ангьа этген йимик. Сонг къурбанлыкъны соягъанда да, башгъа затланы соягъанда йимик эдеплени юрютмеге де суннат бола. Бичакъны итти этмек йимик. Сонг гьайвангъа рагьатлыкъ бермек йимик. Сонг шону соягъан вакътиде, сойгъанча алда адам уьйренмеге тарыкъ. Биринчи гезик соягъан адам, бирев де уьйретеген адам да, англатагъан адам да, бир керен де соягъан гёрмеген буса, бир зат да этмеген буса, о адам яда оьзю къыйналажакъ, яда оьзю булан бирче гьайванны да къыйнажакъ. Шолай болмагъа ярамай. О саялы адам бираз уьйренмеге тарыкъ. Мен болмайман деп турмагъа да ярамай постоянно. Яда буса биревден де дарс алмайлы, уьйренме де уьйренмейли, союп къоймагъа да ярамай. Шунда айта, гьали соягъан заманда бичакъ итти де дюр буса, шону алгъа теберегенде де, артгъа тартагъанда да басып гесмеге тарыкъ, басып. Шо гесеген кюйюнде. ليكون أرجى وأسهل. Шо тез, енгил болгъан кюйде, тез оьлеген кюйде дей. Суннат бола къурбанлыкъны къыблагъа бакъдырмагъа, сол ягъына бакъдырып, соягъан адамгъа да суннат бола къыблагъа бакъмагъа. Тюени соягъан заманда тюени эретургъан кюйюнде соя, бир аягъын гётерген гьалда. Бир аягъын гётерип, уьч аякъда токътай тюе, шону эретургъан кюйюнде соя. Къойну буса, яда сыйырны, тананы деп айтагъан кюйде, буланы ятдырып соя. Онг аягъын къоюп, къалгъан уьчевюн байлай, гьайван, сыйыр, тананы да, къойну, эчкини де. Сонг бисмилла айтмагъы суннат бола. Эгер бисмилланы айтмай къойса, соягъан адам бусурман буса, шоланы ашамагъа ярай, бисмилла айтмаса да гьалал бола. Дагъы да суннат бола соягъан адамгъа «Аллагьу акбар» деп айтмагъа. Бисмиллагь, Аллагьу акбар. Сонг соягъан адам оьзю саялы соя буса, яда буса мен башгъа адамны вакил этген бусам, шо ким саялы къурбанлыкъ союла буса, шо адамгъа суннат бола айтмагъа: «اللهم تقبل مني», союлгъан вакътисинде, «Гьей Аллагьым, менден къабул эт», – деп. Дагъы да суннат бола шонда охумагъа «كما صليت». اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. Дагъы да суннат бола адам къурбанлыкъ соя буса, оьзюню абзарына соймагъа. Оьзю турагъан еринде, оьзюню агьлюлерин де жыйып, къатын, яшларын чакъырып, абзарда ата-анасы яшай буса, оланы да чакъырып, шолар да гёреген ерде соймагъа суннат бола. Къурбанлыкъ соягъан заманда дагъы да суннат болгъан ишлерден шо къурбанлыкъгъа сююнмеге, сююнмеге. Дагъы да къурбанлыкъ суннат бола еринде яшайгъан адамгъа, сапаргъа чыкъгъан адамгъа да, къатынгишиге, эркек гишиге, барына да бола. Гьали бир адам, мен сапаргъа чыкъгъанман, магъа суннат боламы экен деп сорай буса, шо адамгъа да суннат бола. Дагъы да адам билмеге тарыкъ, къурбанлыкъ соймагъа обычный садагъадан эсе кёп керенлеге артыкъ бола. Дагъы да ярамай етим адамны, яда буса гьакъылы зайып адамны валисине шоланы малындан олагъа къурбанлыкъ соймагъа ярамай. Мисал учун, сени яшынг оьлюп, ону яшы къалгъан, и ону варис пайы да бар къалгъан, о яшны малы бар. Гиччи яш оьсмей туруп, гьакъылбалыкъ болмай туруп, яшгъа мал берилмей, шону бир ихтияры ёкъ яш саялы соймагъа. Шо кюйде зайып гьакъылман адамны малы бар буса, ону малындан да сойма ихтияры ёкъ. Бусурманлагъа, пакъыр бусурманлагъа ашатма ярай къалагъаны шек ёкъ, бар адам биле. Амма тек мунда айта, агьлу зимма, агьлу зимма деп кимге айта? Мисал учун, биз яшайбыз бусурман динни пачалыгъына. Бизин законларыбыз ислам динни законлары, бизин пачабыз бусурман, бизде урлагъан адамны къолун гесе, зина этген адамны таш атып оьлтюре, гьар затлар шу шариат заты юрюле. Гьасили, шариат, исламский давлат бар, государство бар. Шолай ерде бизин ман перемирие этип яшайгъан гавурлар да бар, бизин ман бирче яшайгъан. Шолагъа да бермеге ярай дей шунда. Борч пайын тюгюл, булай къалгъан затын, гьали бир пайы обязательно борч биревге бермеге тарыкъсан, шо пайы тюгюл, дагъы да бир башгъа пайлар этемисен, шоланы ярай дей. Амма тек башгъа бир китапларда гёрдюм, шо ярамай деп айтагъанлар да бар, о саялы гавурлагъа бермей къойса яхшы. Гьали, мисал учун, сен бир къойгъа къарап, шу мени къурбанлыгъымны айтып, шо сагъа борч болду, шону сойгъан заманда баласы болуп къалды, бугъаз болгъан болгъан. Шо баласы да шо борч къурбанлыкъны ичине гирип къала, ону ашамагъа ярай. Ону ашамагъа ярай, шону да сен садагъа этип бермеге тарыкъсан башгъа адамгъа. Оьзюнге пайда алма ихтиярынг ёкъ.